Ananda Sakiatus Sakina Asmar, anakna Ustaz Lambo, Sakitus Sakira Asmar. Kepada Nanda dengan hormat disilakan. Warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله لا نبي بعده. Sining pamalebbikeng rahimakumullah. Melalui iye wettue, wammenasai cappe rampengekki makkeda engka tellu unsur iyare'ga bagian ri rupa tauwe parellu ipiara narekkuammengngi aja namalasa. Yang pertama, watakkalewe. Watakkalewe parellu anre, inung, istirahat, naja tosi natallebbi-lebbi. Makkedai Puang Allahu Ta'ala ri lalenna akorang malebbi'e. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. Sadaqallahul azim. Bettuanna, pada anrei, pada inungi na aja natallebbi-lebbi. Sesungguhnya Puang Allahu Ta'ala de napoji tau tallebbi-lebbie. Makkutoparo paimeng idi umma sellengnge, de nasembarang ripake narianre, hallala'pa. Namoni de namakessing kenyamenna, assaleng hallala'mi, insya Allah mabbarakka tama lao ri lalenna watakkalewe. Yang kedua, anrena akkalengnge. Akkalengnge parellu to ipanre, iyanaritu aggurung. Jadi pada tapanrei akkalengta lewat sikola, ri sesena to maloloe iyarega to matuae. Aga piressakiki, to makkita mani, to marengkalinga mani, pada-padanna katobba Juma, majelis taklim, makkita ri televisie, ri HP-we, iyarega magguru langsung buka kitab. Jadi iyaro to de'e namelo piarai akkalenna, ritellai to malupu, nasaba mannessa agamata nasuroki piarai akkalengnge. Yang ketiga, atie. Atie parellu to ipiara, ipatennang na ipakario-rio. Narekko malasa atie, aga pabburana? Sining to malebbikeng rahimakumullah. Pabburana narekko malasai atie iyanaritu zikrullah, to marengngerang ri Puang Allahu Ta'ala. Makkedai Nabitta, tau nesserie pammase nennia asalamakeng iyanaritu zikrullahi syifa'ul qulubi. To marengngerang ri Puang Allahu Ta'ala pabburana atie. Nulle iyemi wedding urampengekki iye wettue, tennapodo Puang Allahu Ta'ala simata natiroangki nennia simata namaseiki. Amin, amin ya rabbal alamin. Unzur ma qala wa la tanzur man qila. Jangan lihat pembicaranya, tapi lihatlah apa yang dibicarakannya. Wabillahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum.